520'de. 55 kilometre 825. 76 32 dinliyorum. 48 72 dinliyorum efendim. Anlaşıldı. Olay takviminin ne kadar süreci olmuş? Anlaşılmadı, tamam. Anlaşıldı, tamam. 48 72 dinliyorum efendim. Anlaşıldı. Olay takviminin ne kadar süreci olmuş? Ankara Caddesi girişi alırsanız efendim yukarı doğru yoğun yaptı. 55 kilometre 825. 76 32 dinliyorum. 55 80 merkez 55. 76 32 dinliyorum.